Ndicela inkomo ndiyomlobola, bendicela inkomo funa uyolobola. Okay, Malaqa. Ah, wena Sticks, undibambekisile izolo. Abo uzidi. Akhumbuli ndithe kuwe iza ne-washing yakho. Mntana lo uhlamba impahla bekhona izolo. Abambekisa nguwe kuse ubuthe Wednesdays uyafika unabisa qho. Hayi, fike izolo, fike iqhutyiwe phaa, funa impahla ngespeed. And lawe ngoku ukundibambekisa kwakho lawe iyakhalaza uba kutheni le nto iimpahla zimbalwa, ukhona omnye umntu ohlamba impahla apha ngaphandle kwayo. So wathini? Jonga, looks beze ne-washing basket yakhe, toes ze ne-washing basket yakhe, stofelele ze ne-black bag eziyi-2. Tata, hayi, jikise one civa kupha Se, but- se-dry clean. Kutheni usenza le way kunwabisa man? Thakathi amthandi kakhulu unwabisa. Abonqatini kamntana nwabisa, abonwabisa udriven, nwabisa ambitious. And jonga, bendicinga uvula nebhizinesi ngoku mnana, mhlawumbi washing ngamashida bhatale. Ndiyibona le way. Yabona uba Zii-levels. Ah, basi cinga phaa, cinga phaa, andicinga apha. Last week nqandile lawe funa uhlamba iingubo zam. Hayi, sewinter, funa undilalisa ngeraki. Duvet uma comfort. Godole ebusika wezakazi umdakela. Hey, batshana, ndadibana nani kunye exesha elinye. Hayi, soze ndingayifumani into lento endiyifunayo. Right, Sticks? Ah, sharp. Hayi, right now, mfondini. Stylos, mamela mfondini, man, ndichithela nawe bucala, man. Athetha ngokhona sika kuwephula abaqala. Ekse utheni ngathi utayeli ushine? Hayi, man. Athetha sithi. Mamela mfondini, njengamadoda, man, yabona. Ziba khona nje izinto ofuneka ubhunge nenye indoda bucala. Yabona nje queen nje mfondini. Thetha bra, lula le way, ufuna uthini, ufuna undiphinda okanye ufuna i-relationship advice? Thetha bra, thetha, thetha bra. Stylo, ekse mama man mandinishiye nontayeli yabo. Ni sort out le way yenu yabo. Otherwise ekse akuthethwa mna nontayeli xa kuphela inyanga yabo. Suwala, suwala. Ubambile le way? Suwala. Ekse. Tayeli bra yabo. Hamba, hamba, hamba Sticks, hamba Sticks. Sure. Uyaphapha nophapha, hamba ukuthi. Sho zichamela apha. Stylos, mamela mfondini, man, ndicela ndibonge i-2000. Just 2000 nje qha. Mali engaka, Grootman? Hayi mfondini, man, jonga, mamela. Ekhulula ngoku ndandiboleke kuyimali ndayibuyisa kade. Ingxaki ngoku yakhona uthenji enezitayili zakhe. Yabo. So ndandingacingi kakuhle. Ngoku ndicinga clear ngoku. Ndiza kunika imali yakho kuphela kwaJuni. And mfondini, kaloku le mali andiyiboleki kuwe le. Hayi bo, uthetha nabani kani ngoku te? Uzandibolekela phaa kumthuthuzeli. Hayi bo, ungathethi naye nje bra, because andipeyanga. Ndipeyile, ndipeyile. A-a, awupeyanga. Mamela, jonga. Umthuthuzeli senza umasipala. Bapeyile izolo. Akapeyanga umthuthuzeli ke? Akapeyanga? Peyile. Ke. So jonga, xa ndiyibuyisa laa mali kamthuthuzeli, ndizawubuyisa neyakho, yabo. Bhatale nawe, sisiba yi-3000. Hayi, ndiyijonga phaa endlini. Yho, phinde ndiboleke imali ebantwaneni. Yona zehlisela ngesidima ngoku. Sis. Vai, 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 doja. Vai, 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 doja, vai, doja, vai, doja. Vai, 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 go. Vai, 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 go. Tayeli. Tayeli. Akavule bra, man, ndifuna la we time undime emqaleni ngoku kudala kuphelile uJune, July ngoku. Tayeli. Kawenze le way bra, man, ndiyayazi bukhona apha. Tayeli. Abukawuyeke bra. Khawuyeke bra, ndiyakucela Grootman. Sasithethe kakuhle nje ngale way, wathi uzayizisa. Ngoku kwenzeka ntoni bra? Akho way bra xa ungenayo le way, sawuthetha kakuhle. Akho ngxaki bra, wena vula apha undixelele grand uba awunayo le way. Otherwise mna ne-two tiger apha kum, sobamba amagwinya sicokole grand bra, akho ngxaki. Uyabo? Khupha le way bra. Tayeli. Ah man, Tayeli. Tayeli kavula apha bra man. Yabona wena uzagcwala ngam wena. Meanwhile. Va va vai go. Va va vai go ja, vai go ja, vai go ja. Dala ngeseza ngephusha, beqhosha beqhobosha iqhosha. Nawu ngidlala ngeqhosha, zovaka vaka vaka iqhosha. Dala ngeseza ngephusha, beqhosha beqhobosha iqhosha. Nawu ngidlala ngeqhosha, sofaka faka faka iqhosha. Faka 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 iqhosha. Faka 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 iqhosha. Faka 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 iqhosha, faka iqhosha, faka iqhosha. Faka faka faka. A few moments later. Yhu! Izembe. Ah, uthena mntazi uthengisa amazembe. Sizembe, ndifuna ubhuti walapha lo uhlala apha uphi? Ubani ke uEli? Ukhona omnye ngomnye. Oh, hayi. Ubrother wam mna kekho usesayitsini utata omncinci. Ibikhona ingxaki? Ubhuti wakho ndityala imali and ndiyayifuna mna imali yam. Oh, uEli kodwa. Ubamba. Ah. Tayeli undityala i-3000 not i-10 rand, ayithini 10 rand. Uxolo mntase. Yho. Ndixelele kutayeli uba uStylos ebelapha ezofuna imali yakhe. Uya uStylos ebelapha efuna imali yakhe ngegezela. Va va vai go. Va va vai go ja, vai go ja, vai go ja. Dala ngeseza ngephusha, beqhosha beqhobosha iqhosha. Nawu ngidlala ngeqhosha, zovaka vaka vaka iqhosha. Dala ngeseza ngephusha, beqhosha beqhobosha iqhosha.